Hi, welcome back, Aurum here. Today we're gonna continue our playthrough in Honkai Star Rail version 4.4. The title is in Ravage does the whistle sound. Last time we coughing a lot. I'm sorry about that. And I still a little well. I feel a little bit better, yes. But still, it's been a week since I have this coughing. I don't know why. Anyway, so last time we found out. Well, we found Himeko message. So she currently challenging Asat Pramat inside a painting, and the hint is start the engine. So that's why we're gonna go to Astral Express. Meanwhile, though, we separated ourselves for Gravia and Silver Roll gonna bring Gravia to Perlux Tower as intended, as you know, the whole thing with Pearl. Meanwhile, Blade will find Wealth, Sunday, Danheng, and Yo Guang, the one who currently in the line of Snaring Guard at the end of last patch. Meanwhile, we will go to find what this Himeko hint about Astral Express, and so we're gonna go there. While we on the way, we meet with Masayoshi, Cinderborn. We also meet the other crew who was, in the World End Tavern back then. Asphel, Sparksy, and Mars 7. Fun enough, we don't see Sampo. Is Sampo gonna be important in Placardia story? I don't know. But either way, that's where we left off. There are these giant purple mini who somehow affecting people mind. I don't know what that's supposed to be. We will see. That's where we stop the video. Anyway, Blade though doing something. The mask, as you can see here, the mask changed, so it's become. This is a Blade as a supplicant. I mean, it's because of the Sufu thing, so it's possible. It just then transform just like us. We transform. The mask is transformed, so now we have this, and we also give Sparksy mask back. I wonder how that will be. I wonder how that. I don't know. I'm saying is I don't know how she gonna be. Her role is, I guess, because Sparksy is Sparksy, but then we don't know about Sparkle. I thought Sparkle gonna be more, because she also here technically. Anyway, and then yes, Pearl still won. Everyone is pretty much like that. And they always have two. I don't remember. Anyway, that's all for the recap. Now let's continue with to be or not to be. Wants to be millionaire. What? Approach the demonic moon and attempt to destroy it. The demonic moon conjured by Aspramat continue to devour the panic of the mass. The negative wish power is irradiate is exactly what driving. Oh, so that's what happened. Imaginary into the frenzy. Okay, so it's only driving imaginary to frenzy, not people. In that case, allow me to vanquish you in the name of the Phantas Moon. Let's go. Oh, misclick, what? Whew. I wonder who they're gonna release in. I mean, who the banner will be for 5.6. Are we gonna be in Astropolis? We have two more characters that's not have the banner yet, Pearl and Nihilux. I wonder which one will be Elation. I don't know. We will see. That's the future problem. Not problem, like I need Elation team, so yes.
月が落ちてくる。もう悩むことも苦しい。 Oh, if you leave the area, it will. So it's only affecting Imagine. Are you saying these people? Well, we know the one with different hair, skin color is Imagine, but what about this? Look like normal people. Anyway, this is. I remember this area. This is at the actual location in the women's city. The gate. こいつらはあんたを見た瞬間、父を出した喜びに包まれた。そしてその喜びこそが生きてる証。 I forgot to mention about Avanesia. 俺に感謝すべきだろう。 She holding the port 真 currently の優越を味わわせて using やっ the たんだからな。 abundant. Guys, help me. Asphalt. Oh, thank you, Sparksy. 仮面を返してくれたお礼に最後にもう一度だけ手伝ってあげる。今だよ。 What even they gonna do? I don't know. Using the green thing. 一時 Oh, 的に火花ウイルスで汚染を上書きしたから。はじめちゃん、あとはお願いね。 Hajime. さあ、キノコたちの大爆発をお見舞いしてあげて。 Oh, it has SP. Weird. What? Trailblaze Moon. Oh. Okay. Interesting. What should I do? Just doing this? Oh! I'm attacking. I mean, we have infinite health anyway, so I don't know if any reason to care about damage. Super beam. Zaman Hero. Sickness? Demonic Moon. And Asphalt just watching. See, he the strongest one I think in this team currently. You can just use the shadow Asphalt, but okay. 恐怖をまき散らす現像種もただの臆病者だったんだね。まるで笑い話みたい。なんだか子供をいじめてるような気分になっちゃったよ。さっきまで Stupeful Life Hall. Okay. これ全部俺がやったのか。I thought for sure Cinderborn also Imagine. 死なずさん。よくやったな、 Unless I misremember. マサヒロ。危機一髪ってところでヒーローが助けてくれたん Oh, I だ。 forgot. Yes, his name is 子 Magnus 供 in たちも English. さぞ喜んでるだろう。 Masahiro. ありがと I う、 keep シナズ calling さん。 him Masayoshi. でもそういう恥ずかしいセリフはちょっと反応に困るっていうか。語り部君は今どこにいるんだろうな。無事だといいけど。 Mr. Narrator.
Yeah, what's happened? Technically, I know because we saw パ perspective ブで of 貴 Asphalt, 族を名 but 乗る奴に襲撃された。 uh-huh. 火花が手を貸してあげたんだよ。みんなで協力してあいつをパブの迷路みたいな空間に閉じ込めて。 Okay, そ I'm の out. 場 Oh, 所ごと wait, so セ slow. ルニラモの構成に放り込んで火だるまにしてあげたの。 I see. Yeah, doesn't this sound like a joke? いや、これは事実だよ。だが、絶滅大君が本来持ってるはずの力と比べると、僕たちが片付けたのは本物に近い幻か、もしくは注意をそらすための偽物って感じだった。I mean, yes, the whole clone thing. By the way, yes, 私と銀狼たちも貴弱にあったんだ。 pretty much happened. それだけじゃない。姫子も学校で。 Imagine Himeko. じゃあ姫子は大丈夫。姫子には何か考えがあるみたいだった。 Start the engine. No, it's 列車のエンジンを Gundam. かけるよう言っ I てた still か don't know ら。 how this Gundam come from. ペロディ We'll ー see. の駅へはもう行けるだろうし、火花はそろそろ帰るね。 Where are you going? 一緒に来ないの？足並みを揃えて行動するなんて That 退 would 屈でしょ。 Sparkle then. I don't know. 火 Where's 花はやっぱり Sparkle? 一人芝居が好きだから。パブの扉を開けて逃げ場のない人たちの避難所にしてあげてくれないかな。 Is Stavron shape? Shape? Question mark? 君って本当に難題を押し付けてくるよね。 It's a good area actually. It's ハンドエンド hidden をシェルターかなん in か the でどう other 思っ side. てるの？ Even though technically we あ saw そこは誰でも入れるような場所じゃないの。それにこの状況じゃパブに避難した yeah, ところ Sparkle で not 安全 able と to は go 限 inside らない anyway, よ。 so I don't know. 愚者は混沌を楽しむものだが、今みたいに全てを飲み込む純粋な壊滅は、オタクらの望む優越とは違うんじゃないか？ There's a cat outside. 愚 Let 者 me たちならそうだ let よね。 it in. けど今は時代が違って若い仮面の愚者たちの大半はパブの扉を固く閉ざしたがる I'm back. の。アシゲちゃんは火花にどうしても助けてほしいの。 What? Aku yes, you in the different time. Mas full would lock. Take this sugar here. What do you mean to my wife? Yes, follower. Yes, you know そう follower, そう right? 二層楽園の救世主になれるなんてまたとないチャンスだよ。 You love follower. You じゃあ慈悲 your 深い火花 miracle 様が stuff. 助けてあげようかな。とりあえず火花のみんなはパブに連れて行ってあげる。アシゲちゃんのお願いは考えておくね。見て、火花はもう前とは違うな。今の火花なら君と現実 I 領 almost 域で win 優 technically. 勝 I を mean 争えちゃう Trailblazer かも because ね。 they didn't one more miracle. Accept your challenge. じゃあ今回はどっちがより Basically, たくさん I'm の just 人を助けられるか Make sure that Sparksy will follow my bid. 火花の仮面をかぶった奴らはパブの通行 Anyway. 証を手に入れたも同じ。安心して火花は大好きな火花を誰一人見捨てないから。 I mean, I think she knows she doing as well. 見て、サンデーの鳥だよ。 Yes, what about the line of sneering god? Sunday? What the situation over there? What about the whole Yogwa thing, pillar, whatever it is? やっと連絡が取れた。ペルリード駅の現像種が急に落ち着きを取り戻したので、きっとあなたたちが Okay, so we are in 何かしてく early れたのだと思 station. っ I てい thought ま we し in た。 the at gate. 調律で皆さんの精神をなだめる必要がなくなり、おかげで私もこうしてあなたたちを探すことに専念できたのです。 Yeah, we can. すぐそっちに行くよ。あなたたちの覚悟を疑ったことはありませんが、 Who is that? White? この先の道は Oh, never mind. I don't. It's all been in 予 quotation 想以 marks. 上に危険なものになるでしょう。ここに来るまでに遭遇した危険なんて、僕たちにとっては
もう日常茶飯事さ。 Which part? ペルディード駅はもう近いよ。早くサンデーと合流し Trailblazer. I ろ。 mean, every single path is always been in danger, especially the one who against, you know, the other one. Oh, ヨートの長い夜を越えてみんなを希望の向こう岸に連れようと。ヒバナちゃん、ヒバナちゃん、気弱に勝って現月遊戯の頂点に立つのはヒバナ、ヒバナ、ヒバナ。しー、これは士気を高めてるの。火花のみんな、ポチッとフォローよろしくね。火花が週末の二次元シティを最速攻略し it's た something that I still don't understand. So the whole deal with Spark, with Hibana before was because of the whole thing, right? Who is the real Sparkle? Now that the thing is over, are you saying Hibana and Sparkle just... I remember they say they have a deal, but we never really actually saw what the deal is. And we haven't seen Sparkle again, ever since. We only saw Sparkle in one single second in 4.3 or 4.2, the one where it was with the mini back then in the inside of Mangan, what, full wish mine thing, the mask. Again, I don't know. Where is Sparkle? I thought the whole deal with Hibana back then was... Oh! Wait, what? I don't think that's me. Anyway, let's read the description first. With the threat of the demonic moon eliminated, order has been temporarily restored to the streets thanks to the crow guidance. The path to Perdido station is now clear. Cross the street and rendezvous with Sunday? I thought Sunday was supposed to be with... Well, no. I remember during the cutscene at the end, Sunday got teleported. Yes. Currently inside the Sneering God is Welt, Danheng and Yao Guang. For sure, this is Ed. Yeah, right? This is the gate, right? This is this. Okay, never mind. It's not. I thought for sure that is. I guess that's this area. What? Why the areas look so different? It's the same location technically. I saw for sure this is the gate. But why we and I don't know, maybe I don't know. Does it look like the gate? Like if you teleport to here. I have world quest, I mean free quest there. セーブポイント This 到 thing, right? 着。次はもっと So why are we 楽しい heading とこ this 行こう。 way in the other map? I suppose the station is on the other side. I don't know why. Maybe it is just different. Oh, it's just different. I guess different. But still, though, the map is based on Dimension City. Anyway, I don't know. Yeah, that's at the gate. Anyway. 楽しいので行こう。 So we're gonna meet with Sunday. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. まるで散らばったパズルみたい。どこもひどい Yeah, こ I と guess にな because っ of てる。 this, the area become reoriented.
says civil city tower. What are you talking about? Okay, another moon. この声 Oh, まさか thunder 雷 coil. 流まで暴走したのか Nani? Hello? There's something here. Should I read? Nah, I don't think I will read. I will do it on my own, and then we can talk about that later. Thunder. Okay, I think that's the thunder is because of thunder coil. I didn't expect that. I forgot about thunder coil. Auto, hello? So slow with auto somehow. あの哀れなナビゲーターはあんたが状況を覆し俺を倒して I mean, of course. 正規を伸ばしてくれると信 That's じてる basically よう the だ story. Anyway, why you keep talking? I mean, what the point? Are you just trying to explain? Are you expositioning right now, ってこと Bamat? で一つ秘密を教えてやろうあんたらが信頼してるナビゲーターはただの I mean, we know about this. Well, I know 姫 at 子の least. 名を語り他人の運命を盗んだ But 現 Himiko 像 is 師 Himiko, just like you pretending to be Ryosuke. Himiko always been Himiko since the beginning of this Trailblazer. I mean, you know, the Navigator 15 years ago, I think. 寝言は寝ていったらどう？仮にあんたの言葉が本当だったとしても私はどうとも思わない。私たちを列車に導いてくれたのは Exactly 姫子で like I said, yeah. ここまで一緒に歩い It's て always きたの been も姫子 Himiko since 15 years 過去 ago. に何があっ So てもそんなの関係ない。真実から目を背けるか実に面白い信頼だなならこれからどうするのか楽しみにさせてもらおう you can just kill everyone in a single instant. I don't know, again, because this whole thing is just, I don't know, see, he's strong, but then he just playing with, this is the problem with Star Villain. They're always playing with their food, which is weird. They can just pop and then done. I mean, it's not really a good story if that's the case, but then again, still, I don't know, this, and they have different way of speaking, like not speaking, how they encounter the villain, like, so far it's always been the same every single time, I think. Anyway. I wanna get hit actually. Because of maybe we have achievement. Anyway, let's read again. Huh. The negative fish power source has already been eliminated. Why is the Turgoyle still in the frenzy state? Could it be that the folks from the Dimension City has been drinking too many imported beverage? What? Alright, fair enough. Very understandable. Then let's take a staff entrance and sneak into Peridota station through a side path. I wanna get hit. Oh yeah, this whole thing is look like a virus. The new boss. Oh, the new boss. The new, you know, monster we fight. Tribulation. Yes, the achievement. Yeah, just realize something. The new enemy is basically a virus. Not this one, the one we saw. And it's also the one we're gonna see during the boss fight with Astramat, the whole small thing. Why virus? I don't know. It looks like a fire with a dice. The dice. Oops. Misclick. Why am I left? I just jumped. Anyway.
Secret. What are you talking about? Laser? Oops. Where are we now? Okay. Oh, you actually running toward us. よかった。 Oh, I see Yao Guang there. 皆さんがいらっしゃるのを Wait a minute. ず Then っと what 待って about? いました。 Wait, this is interesting. Then when we said that Dan Hung and Wealth, it's actually only Dan Hung and Wealth in the land of Sneering God area. I don't remember. Did we? Maybe we are know about that. Like we were told by Pearl maybe. So Yao Guang and Sunday, huh? Yeah, what happened? 申し訳ありません。最悪が発生した後、ホームへ続く通路が瓦礫で塞がれてしまい We まし can て、 teleport to the other city. 私はその時、 Well, it's not 駅 really. 構内 Anyway. で負傷者の救護に当たっていました。列車を動かすべきだと気づいた時には、 Oh, you すで got に the 手遅れ hint だったの from です。 Kimiko as well. What about Pom Pom? Is Pom Pom okay? 今、車掌さんとの通信を復旧できないか試みているところです。そう気を落とさないでサンデー。ほら、請求列車はちょっとやそっとの衝撃で壊れたりしないでしょ。うちだ Masahiro って is そ here. ういう時人助けを優先するし。 I wonder if Masahiro will be 通路が do 埋まっ some てしまったのなら sacrifice. 掘ればいいだけさ。 Cinderborn, I mean. ありがとうございます。用途の光景を目の当たりにして少々心が乱されてしまったようです。今は次に何をすべきか考えましょう。僕は通路の様子を見てくるよ。気弱に対抗するには列車が不可欠だからね。 Why is it there? Why we need to express 品津さん、 specifically? 少し前に一匹の猿が鳩川区の避難者を連れてここに来たの And ですが、 Naruto. もしやお知り合いではありませんか？語り部君か。そうか。起点の利く彼のことだ。 And 絶対に生きて I る mean と思った。 Naruto. 僕はちょっと失礼するよ。 Is this to do with 友 Dr. 人に無事 Primitive? を伝えてくる。もしよろしければここにいる皆さんと話してあげてください。 It's a hint. 勝率で心を鎮めることはできても、この週末から目をそらさせることはできません。心の恐怖に光を灯すのは希望の存在です。今この時、それに最もふさわしいのは、かつて満願を倒し人々を救ったあなたになります。 By the way, is Nihiluk still in the Hermitage? What happened with the Hermitage area, the whole onsen? Did they save? Anyway. Yeah, okay, so Yao Guang will be the final talk. The passage to the vault prom is buried under rubble. Pom Pom is stuck in the express too, so there's no way to reach the conductor for the time being. While waiting for the passage to be clear, why not chat with people at Peridot and help keep the spirit? Oh, 炭鉱と幼おじちゃんはまだ戻ってないみたいだね。 she over there. 炭鉱 By the 将 way, 軍に if 状 you 況 can を see 聞きに her, 行こ what's happened? Hello? There are no people during the dialogue. Somehow now we have multiple う。将 people. 軍、 Oh, 炭鉱と I 幼 wanna おじ talk ちゃん with は
今どうしてるの？ Blade currently. ごめんなさい。夫人が完成した直後、気弱が突然襲ってきて乱戦 Oh, に so なって that's しま what ったの。 Mysteria, I mean. でも Well, ベル too. トさんが先に列車に戻って援護するようにって私を逃がしてくれたのよ。タンコ、幼 Well, 児ちゃん。 Blade currently 二人とも heading 大丈夫 there. かな？離れる際に幸運な札を渡しておいたから安心して。それに札の気配からするに二人とも無事みたい。 Yeah, Baldi. そう、あの性格ハンターが味方だとこれほど心強いのね。彼が救援に向かったのなら I don't know, I 私も never 目の前 really, のことに I 集 never 中で really きそうかな。 saw Stellar Hunter as enemy. So far, they just again we know from the whole video that they did what they did, but then again, in the actual story they never do that. I don't know. あの二人の実力なら少し運が味方するだけで何事もなく切り抜けられるはずよ。こういう危急の時こそ仲間を信じるべきじゃないかな。さあ、今は目の前のことに集中しましょう。青の1、赤の5、剣の方位。あのハンターを探してくれる。 Who's the hunter? Hunter? What? よし、札の位置をジンに伝えるよう手配したから、 Why for hunter? あとは情報が届くよう祈りましょう。今こそナノコロビヤオキの精神で頑張らなきゃ。とりあえず瓦礫の状況 Yeah, を確認 Marsepan してくるね。 transform into みんなを励ますのはあんたに Black 任せたから。 Marsepan or Dark Marsepan. Anyway, Evernight. It's been a while since I see Evernight ママ form. が Oh, we have 逃 Kochiba, げられなかっ random character, 誰 and か助けてください。 is that Nihi looks? I don't see. It's so far away. Okay, the same description. Let's talk with everyone. First by Asfael, Masayoshi, 警告 and Naruto. エネルギー残量低下。一部の非戦闘モジュールをオフにしました。 Oh, これもダメなのか。終わった。もうおしまいだ。 Newton's giant thing, yeah. Hello, Newton. Countdown manager. Leave it to me. Sure. Yeah, I don't need to talk for now. 最新のニュースをお届けするぞ。生きて帰れたらトップ配信者。探偵は久しぶりに再会した友人を見つめていた。 You still don't know what is 幾度 Naruto. と Are you なく死 related をくぐり to 抜け、彼らはその度に互いを見つけ出す。 Captor Primitive? それはもう当たり前のことであるはずだった。だがどういうわけか、今回ばかりは助手の聡明な瞳にキラリと光るものが浮かんだ。汗ですよ、シナズ様。これはただの汗です。Okay. そうかい。僕がしぶといのは今に始まったことじゃないって語り部君も知ってると思ってたけど。そういえばさっきある若者にこう言われたよ。そういう恥ずかしいセリフは勘弁してくれってね。この言葉そのまま語り部君に送らせてもらおう。 What is this dialogue? お帰りなさい、相棒。しかし、なぜあなたが選ぶ隠居先はいつもこう大きなトラブルに巻き込まれるのでしょう。 All your hide away. なぜ What? かって？そりゃもちろん厄介事ってやつは有能な人を Is this 好むから foreshadowing or さ。 something in the past? ですが、今回の厄介事はただ訪れただけではなく、道も塞いでしまいました。もはや逃げ場はありません。つまりこの厄介な依頼は嫌でも引き受けるしかないってことだ。決めたよ。
今回も運が味方してくれたらパールさんにたっぷり報酬を請求しよう。Okay. つまりこの Okay. Actually, I don't wanna do anything. I was thinking about something else, but another book. Again, I was planning to read every single thing I found, but then I decided maybe not. Right now, I'm focusing on the story, and then I will just read on my own, and then if I found something interesting, I will told you guys in the later section, probably when I talk about my note. We will see. Not to mention I haven't explored much in Valkyria, so I'm probably missing a lot of book and reading. Anyway, where's the soundtrack? さっき街で立ち往生してたらシャベルサルに助けられたんだ。頭でもぶつけたの？ What you mean? This is the world where Imagina exists. What are you asking about the existence of the talking monkey? Anyway. What are you two doing? It is. He looks funny. He looks here. I mean, last time we saw her, she was making the whole story inside, you さ know. すがはピノコニーのオーク家の当主。人員の手配から物資の調達まで全て完璧ね。皆さんの協力あってのことです。多くの現像師たちが自発的に手伝ってくれています。彼らは私たちよりもこの場所に詳しいですから。不幸中の幸いと言うべきか。今の状況は予想より幾分かマシよ。これほどの規模の最悪となればパニックが全てを飲み込んでいてもおかしくなかったもの。もしかするとこの楽園と呼ばれる世界は今まで見てきたような儚いものではないのかもしれません。 So damn. ある Are い you は sure about that? 危機にどう立ち向かうかを彼女が人々に示した結果 No か、 other hero. もしくは Why me? 人はもとよりそれほど脆い生き物ではないのでしょう。真の苦難が訪れた時、楽園の人々はむしろ互いの手にある確かなぬくもりをつかむ術を知るのかもしれません。ええ、私も意外だった。たとえ占いで吉凶は見れても人の心がどう変わるかまでは予測できないから。完璧な秩序とは何かを昔よく考えていました。それは厳格な規則か痛みのない安寧か。しかし今はこう思います。危機を前にした時に誰かが道を示して人々が信じて後に続く、それだけで十分だったのではないかと。単純な理屈ね。それを現実にしてみせた君はとても立派よ。 Sunday 過分なお foreshadowing. 言葉です。さて、私は薬品の備蓄を確認してきます。将軍はしばしお休みください。Okay, that's not part of the dialogue. What? We have Kochiba. Where are you? Yoguang and Sunday, yes. Interesting. Yoguang and Sunday is not part of the optional dialogue, but they just disappear after the scene. Anyway, this one is random, so let's do this. Security officer. ああ、開拓者さん、ちょうどいいところに来てくれました。 Oh, yeah. 通信が途絶える直前、パールさんから非常事態プランを受け取りまして、現在主要な地下鉄の駅を拠点に避難ルートを構築し、生存者をここを含めた3つの安全地帯に集めています。今のところペルディート駅はこのエリアで最も安全な避難所となっています。
サンデーさんと請求列車の皆さんが迅速に避難誘導し What てく about れ the たおかげ other です。 one? Where are the other safe zone? 衛星マップを見ると海原市はほぼ丸ごと消 Oh, 滅 never してい mind. ま Which one す。 is the other safe 破壊 zone? されたのではなく文字通り消えたのです。ゴッサム市の方は不可視の霧に覆われ Satellite image? 調査に向かった者は誰一人帰ってきていません。何より最悪なのは宇宙船が停泊している飛行場です。脱出するための船が全て使用不能になっています。隊長、C3通路の被害が甚大です。支援を。第2班を前に出してバリアを起動し市民の保護を最優先に。すみません、状況はこの通りです。我々も全力で秩序を維持していますが市民の心はそう長く持たないでしょう。 Okay, I mean the whole thing they're talking about here is the whole this is emergency situation of one such because I mean it is, but then again I don't know, I don't feel it yet. Kuchiba ペルディード駅は二次元シティ最大の駅です。備蓄物資は十分にありますんで住民たちをどんどん受け入れてください。それからもし悪党どもが攻めてきたら私の恐ろしさを思い知らせてやりますよ。あら、また会ったわね、開拓者さん。負の感情から生まれた眼力の影響よ。それが安全値を超えたことで現像子はストレス反応を起こしているの。サンデーさんが調律を施して意識を安定させてくれたのだけれど、それでも時々こうなってしまうみたい。サンデーさんのおかげです。でなければ取り返しのつかないことをしていたかもしれません。 who is powerful someday? 余計なことをしてくれました。私の宝物である新東流列車を壊した薄汚い化け物どもを雷流の餌にしてやりますぞ。はあ、私は一体どうしてしまったのでしょう。 I wonder when we talk to Mionton normally something weird. I don't know what is important. What? Okay, I mean this whole dialogue is basically telling us about Sunday and something that happened to Imaginai because of the negative emotion. Next, this is probably related to whole turbo magazine thing. Wait, why we have dice game here? Anyway, for Lizard, para Prince and Furley, and also how do you end up here, Nihilux? あれ、ラクーンちゃん？奇遇だね。こんなところで会うなんて。You're supposed to be これって喜んだらいいのか in the な？ Hermitage. それとも悲しむべき？私、いつも取材中って書き置きを残して、担当編集を煙に巻いてるんだけど、まさか外に出たらこんな悪天候に見舞われるとはね。取材計画が台無しだよ。Yeah, did you run away from Hermitage ス again? テラ先生、カンパニーのために原稿を書いてたはずだよね。まさかバックレる気じゃ。やめて。 Is Hermitage safer than this area? I don't know. 催促してくるなんて恐ろしい存在は編集だけで十分だよ。ピポー、僕のレーダーが外はとっても危険だって言ってるピポー。自分が戦場記者になる日が来るなんて思ってもみなかったピポー。社長、来てくれたのか。社長の優勝記事の原稿はもう書き終わっただぬ。タイトルも考えてあるだよ。その名も絶滅大君貴族が現月遊戯に飛び入り参加。請求列車のラクーンの華麗な逆転劇。My clone. びっくりだぬ。ネタが特大スクープがあちこちに転がってるだぬ。
でも取材しても生きて帰ってこられないかもしれないだな。Cameraman never died, 社長さんは絶対負けない including journalists, I guess. そうの Cuts. 社長外がどんなに大荒れでも Something in the この子た background, ち by は the way, I 風向 just きなんて気にせず応援 realized して it's くれ just る the image of うんうん magazine. 感動的だねだからラクーンちゃん読者をがっかりさせ Still な don't い know でよ what the importance of 君た Nihilux ちの in 勇 the 姿は story. 私がバッチリ漫画に書いてあげるからさ Right, so その時こそモフモフ号の連載を堂々と再 every 開する single の patch I keep asking 楽 this. しみにしててね Is Nihilux important to the story? Besides, she is the one who made Fluffy Across the Blue, which I have not yet read. Can we read the book story? But yeah, what the importance of Nihilux in the story? So far, none I can think of. We'll see maybe during her banner in the future. Still, her banner is not here yet. So I don't know. 外がどんなに大荒れだからラクーンちゃん I saw something yes over here. What is this image? Oh, that's the Thunder Coil. Where is Astral Express? Sunday and your world is disappear. Come on, Marsepon, use your jellyfish power. I'm gonna read the description before we continue. The same thing, okay? Trade shifting. Use yes, your Oronix power. Oronix power use. Anyway. ダメだよ下手に動かしたら駅全体が崩れちゃうかも Okay, パム車掌聞こえたら返事してどうしよう車掌さん下敷きになって気を失ってるんじゃ you still don't know what is the conductor, like is pom pom anyway. 戻ってみんなに状況を伝えて方法を考えるしかないねお二人ともベルトさんと炭鉱さんが帰ってきました。Oh, Blade here as well, right? あ Of の course. 鳥ちょうどいいところに来てくれた。ようじちゃん炭鉱よかった姫子と列車がうちら大丈夫だなのか。分かっている。心配をかけてしまったな。What is it? Teleport? Well, able to do that, right? Teleportation. よくみんなをここに集めてくれた。 What is that? きっと大変 Blade だっただろう。 between what did Blade and Weld? Anyway, we will see. 姫子が鬼弱にさらわれた私間に合わなくってああ、ここまでの道中ジンから経緯を聞いた。週末の到来についてもおおむね把握している。あの人たち漫画を止めてくれたヒーローじゃないああこれでもうこんなとこで死なずに済むんだ本当だよかった俺たち助かったんだ何か言葉をかけてあげることはできないでしょうか。たとえいつか目が覚めるものだとしても、たとえ触れたら壊れ Let て me しまうと分かってい say ても、 some green stuff. たとえそれが Like 偽りであると usual. 痛いほど理解 Let's して see い if て there's も、 an option of that. 私はこの瞬間、彼らのために夢を紡いであげたいのです。Okay. これは同じ過ちを繰り返そうとしているだけなのでしょうか。
滑稽だと笑いますか？いや、そんなことないよ。請求列車の車輪が鉄棒を踏み越えたように、貴弱のキャンバスだって突き破れるはず。みんなのために七死人は勝利をこの手に掴んでみせる。願いも約束も目的地も誰もが叶うと信じてる限り、それは夢じゃない。だから私を信じて。Nikki looks? Question mark? Are you gonna be important finally? Who even are you? Nikki looks? 名シーンってやつだね。 Or this will be your inspiration for ありがとうございます。 Fluffy across the blue. 満ち溢れる眼力の中にようやく恐怖以外のものが、一筋の希望が生まれました。よし、では本格的に次の作戦について話し合おう。 Yes, the Asar Express. 姫子はグラフィエ学院に一体何を残していた？ Something yes. Ignite the engine. 列車のエンジンをかけ、幻月遊戯を勝ち抜く。そう姫子は言ってた。エンジンをかけってことは、瓦礫の中から列車を掘り出さないとだね。あと、 I don't 幻 think 月 that's 遊 what 戯 that を勝 means, ち抜 but くは、うちらが we 真っ shall 向から see. 貴弱を倒すってこと？ Yeah, double meaning. 含み？姫子は現像の絵を使って学校にメッセージを残してたんだ。しかもその中の姫子は意味深な目で私を見てきた。 What? We have two options. What? You used だ both. ね。姫子に言われなくても、この2つはやらなきゃいけないことだと思う。他には何も言ってなかった？ただ列車を動かして救助するだけなら、わざわざエンジンをかけとは言わないはずだ。 Giant Gundam Mecha 姫子 Transformation. が残した言葉について少し心 Yes, 当た well, り you があ love る。 Gundam Mecha. I don't know. Oh! Oh, switch POV. Meaning, I will continue this in the next video. What the? This is? 新しい手品の一つくらいは用意してると思ってた This け is ど、 supposed to be the original ワンパ Graphia ターン house. ね。まさか他人を絵に閉じ込めることしかできないの？あんたが何を企んでるかはお見通しだ。俺らは互いを知らず、 There's それで painting in the も background. どちらも Remind me of. 真実を求めてる。秘密をうまく隠してるつもりだろうが、俺が作った世界じゃそうはいかない。この部屋。 Yeah, whose room is ゲ this? ームであるからにはテーマが必要だろ。 This 代わりに考えてやっ Himiko, た。 I mean, you know, young Himiko room. ある父と娘の過去を元にした絵だ。それと同じ方法を使って町を廃墟に変えたのね。ああ、だがあの鋼鉄の巨人と同じように、これはまだ完全と呼ぶには程遠い。だからあんたを招待したんだ。姫子という名の絵画を完成させるためにな。Sure. 父である俺は娘の人生の前半を知ってる。だが3つの空白、3つの秘密があんたの記憶 Again, に this whole thing 隠 is されてるは exposition ずだ。 so that us as a player 聞いた learn 感 about じ。 Himiko. ただ探り合いの形を変えるだけのようだけど。 Right? The whole reason of this is basically just for us to understand 絵が完 Himiko. 成した時、 Using あん us た as か a 俺 pamat, as a 必ず medium. どちらかの秘密が明かされる。先に相手の心を暴いた方が勝者だ。What if I refuse? 素直にあんたのルールに従うとでも？少し都合よく考えすぎじゃないかしら。マナ娘よ、
俺に挑戦状を叩きつけた瞬間から断る Yeah, 権 I 利な think ん we are て the も one の who は challenged technically, but then, you know, option is option. ゲームスタートだ。 You give me option for some 姫子 reason. ただいまプレゼントを買ってきたぞ So we will see young Himeko here, I guess. Can I control my character? Yes, we can. Okay, so a comedy of error. This is really fast, I think. I don't know how many what the Metro 1999? Is it supposed to be Metro? You know, the whole Metro game 20 something. Anyway, that's all for this video. Until next time, bye.